Hello guys, hello guys, welcome back to another video. Tunia hi Friday hi toh kilhon a, bu le me kan hon hon ding, kong kitho khom hon ding hin kimanchahna nei ve utin, thanom tah in, bazar jong kakai hon tah in, choh thei thei kachoh hon tan na, achong chu na ve utin, pi le, abul a pat in achaichan na vetpi uvin lang, seinom nei. Neilou. Okay. Pi le tua hin first pen in thil khat aga vetsah nge. Okay. Ga ve leu chun na. Chulai hi lei kalai lhah hon a neo khat. Ipi jeh a kalai lhah hon ham tile, chulai hi veranda hi na. Neo khat kasuhsang hon hin. Feet 1 tabang a na. Ajeh chu tulai hi chu lai hung hi ahile, muntin hi an the ko ji hin na, anem behseh le hin. Ajeh na chu neo khat kasuhsang hon hin tua hi, akichai pan pan hi jeh na chu ga ve leu chun phon deh duh nalai in tin na. Vet nom vet nan lou lai. Tuni kajut pan hon nalai. Hei chu nikhat na, nikhat na ichai hon lou. Nikhat hilou, nilhah langa kichai. Nilhah langa na. Nilhah langa kichai hon a ken jingkah kajep pai pai. Hei chai kajep. Kajep pai pai. Kachapa birthday pha den na. Jingkah ma. Kachapa birthday pha den chulai. Chulai hi na. Kot hi. Kot kasia. Kot hi tai kakha du na. Lai decoration, oh, sin lai stage a kaman ding. Hung kap tua ken thun seng. Lai na. Lai hi, lai banner hung kitah ding na. Lai banner hung kitah ding. Lai cake hung houlim kitah. Oh, kipa min, amasapen in, u le nao, loi le pai, nu le pa te hitin. Chiro ngaro ne. Kachapa birthday a hung kalsong ho chunga, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Anti din na. Ka chung kipan ding hin na, ti dan chu. Ti le. Ipi hile. Thil khat nan vetsah kit me ong. Chi, ga ve leu chun, kaloinu fel dan dan hi. Lai lah hampa dimset na, ana lho theng man in na. Achi be neo khat katu hon hi. Ka in compound hon a. Chulai sa ang kam neo khat katu hon a. Ange pi le. Bu le me hung kihon masanga chu highlight kan bol hin tin tua hi. Thao kasung te in. As, chuai kihon le hin kipei le le jen te phiam khat te kilo ji chu induction a kisun le. Hung nal kit di dan. First pen a hi, lai hi. Asa. Chi maru marang toh bona hi kichoh pela, tua hi thao son so le kan chat jeng ding a hu kibol hin na. Chuai le, tunin kho a chu, me ka choh chu kopi, pias, tomato. Bona hi, tuni kho a, kei bazar ka kai hin na. Ka changsa bazar ka kai me ho song ka choh. Ka ji ka cha ka dalha a. Kei jong bazar kai ka kipat pan ahi tai na. Numei bol thei ngai bol thei de ti dan a. Kai. One, two, three, ana kipan tau te. Okay, tua hi kan hon ding ahi tai. Ken hon, hoi nun, ipi ti sei dia. Ajo le min in dem khan te ti thim ham. Ken hon kit ta nge tin na. Okay. Lut ta boy. Go. Nan ka di di. Lut ta. Going, going, wow. Chai hi dal ba ka kan ding. Bale, Dal to, kopi, me luma na. Atui ma ka hon le. Me tam de. Tuai ta in, sang kipang chiu. Kei Friday nia nei le kinei jou hi le. Ka sei hilou lham piam jouse tabang hi ti di hin na. Ka Judaism chan khompi ho. Friday nia hi anei lou pen hi nang sa kichoh hin. Nei rong le bat le tham kiho la sa kichoh jeng hin na. Ajeh chu in explain dang. Okay, nun me hon lai ta hin, ana hon in tin, eihon. Eiho in lai bubel. Bubel hi ana sop mo tia. Les. Ni sala polang sala va set jeng jin. Kei ka insung mong mong hi thim choi ti ham video kikap ji la na. A camera hong hi ahoi mong chi behseh lou. Khon la a. Khon na ka palang khon lo san. Kes ai khon men. Video sem hi akanatna khat um chu. Ithaset phat nong le na. Video in sem mai le. Acham lou in kipon tho ve to. Chi chu na. Video sem thupi dan chu, poimo dan chu. Kei hi secret bou kasei chu. Tua hi bu chu ina son diu ahitai ong. Ka anchang u, na ga vetsah u nge, chijat ka nei hon hi. One. Two. Two and half lhing jep lou ko kihon ji hon. Okay. Bu chu sondoh ahitai, kare ka khut jouse kot gam te camera kitham vang. He kare. Ka loinu me na kan ichan gei ta mo, wow. Seriously. Mi chu la KFC ho abang gu jeng tan. Kipai. Enam. Ngo, khat ve. Ka sei na ngai am na ngai ham ti kan vet nai bou. Ka thu ngai tho ra le na. Tin. Ngut chona. Ka tin ve bou, guys. Chu ya, khat lang sai. Tua hi kaloinun tin in chepi diu, bu le me chu kisong ngai tan tua hu. Bu kason doh chu li vei hung kiphit chet a dop lha chet ding min chet. Me vang iti la min tham khe tapon na. Kei hon ahilou jeh in. Tua hi kaloinu in kakeng tin atan in. Oh, henu. Niar ka thai niau va. Jo lo. Acha. Fa ka ni ava le. Tin na, ti si tin na. Thei talou. Tua hi kachapa neopa imut jeh nai na. Ka um non hi kachian. Hung khah got jeh na chu loi linga khut khat langa ken kaho. Man khat langa tin boipi. Bu le me hung min min le. Houin a dinga hung kisah diu hin tin, houin timing hi lampi a hi ahsi thum so ti di hin na, kipat na. Jana kakikhop pa ban le, jingkah le hun pung 7 a pat a pung 10. Na, lampi chu pung 10 chan kakikhop kit diu jingkah le, ban le nilhah lang pung 3. Pung 3 le kakipat jiu. Ahi chu pa chi minkha, minkha kati ven na. Nilhang kai kikhop pa ho le pung 3 makhai, ahilou le pung 4 lah le na, kikhen ji ahi tan. Aban le ajan le, nilhah jan kikhop mama um kit in tin. Ahi jong chu pung makhai ho kakikhop kit jiu na. Chu kakikhop dan. Me jong amin te in. Na. Khat ga te mo te na. Khat ka tem e nia. Friday ni ahi me tem ahi le hin thil hoi thil pha hin na. Sini ero ahi hin. Hello, kena te. Ai, ai. Ti tai ka te, te, ja ka te, sai te san. Ngai la. Chule, dal to, kopi na. Kopi me tam de. Me tam. Ipi le, tunin kho video ina siam theiu, chichan chung hitan tin, na, vet thei jong chom behseh lou mai thei na. Jong le bula pana chai chan lunglut tah in vetpi ho chunga kipa thu kan sei hon in. Tua hi kigot phat ding tan na. Bu le me ko hon chai hon le, ka kisil hon ling, ka kisil diu, ka chate ni ka sil diu, ban le, kong kigot. Sil hon ta. Ka chate ni kisil chai te in, kei te ni kong kisil ding, ka kisil chai chai hon le, kong kigot ding houin langa ni chi diu ahi tai ong. Ipi le tuni ni a video siam theiu chichan hung tan te, sei nom nem, sei to nem khat beh, thil khat beh, sei tang. Bula. Sei tang. Bula pana, sei tang ni me chang, kan sei. Okay. Bye bye. See you in the next video. And stay tuned and stay safely.